Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão to'o fali Dili hafoin vizita ba Singapura. Aeroportu, Xefe Governu prefere liuhusi terminál pasajeiru, la liuhusi sala VIP. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha kuarta ne'e to'o fali ona Timor-Leste, hafoin vizita Singapura hahú husi loron 13 to'o loron 16 foin lalais ne'e. Tuir loloos, Xefe Governu to'o fali Timor-Leste iha loron 17 fulan ne'e, maibé tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, líder órgaun ezekutivu ne'e presiza hela tan loron balun iha Indonézia hodi tratamentu saúde. Bainhira Xefe Governu to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, simu husi membru governu sira. Tuir observasaun GMN iha sala VIP Aeroportu Comoro, la iha serimónia ruma no la iha atividade ruma. Sala VIP aeroportu nian mós loke hela hodi simu ema importante sira. Ekipa GMN mós observa katak iha oras ne'ebé Xanana Gusmão to'o iha aeroportu Comoro, eis-primeiru-ministru Taur Matan Ruak mós iha hela sala VIP hodi hein nia família ne'ebé fila husi estranjeiru. Fó-hanoin fali katak antes ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun hala'o vizita ba Singapura, hodi hala'o enkontru ho Xefe Estadu no Xefe Governu Singapura, hodi konsolida nafatin relasaun bilaterál entre rai rua. Iha vizita ne'e Singapura kontinua deklara sira-nia prontidaun atu apoia Timor-Leste nia integrasaun ba organizasaun rejionál ASEAN, no mós atividade sira seluk tan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.